Bon, je fais partie من هذيك la catégorie القليلة تاع les Algériens اللي vraiment vraiment خاطيهم ال foot. Genre ال foot منا وانا منا. تهلا في روحك، اني رايح منا، يعني c'est pas que votre compagnie ne me déplaît, mais انا رايح منا. Ce qui fait que des fois كي نكون نتفرج les matchs تاع l'Algérie مع صحابي كاع نحس روحي متخلف يعني. Yes, ريال, yes. Touche, touche, touche هذا touche. C'est un bon touche, c'est un bon touche. لا, c'est un bon touche, c'est un bon touche. تحس باللي ال joueur لعب basket mais كان صغير parce que قاسها bien. جيبوها لي الاولاد. C'est pas que je fais pas un effort, je fais un effort. نعقلوا هاد الخطرة حفظت les noms تاع les joueurs تاع l'Algérie كاع، après بدلوهم كاع. زديسهم كانت جو كل واحد كيفاه، وانا على بالي بلي ça va pas changer لا بغا منا على 50 عام. شوف شوف شوف، زادوا معاهم joueur هذاك اللي راه لابس الصفر، راهم يغشوا، راهم يتحاماو. شوف شوف. يا خويا هذاك l'arbitre هذاك. هذاك ماشي ولد خيره. مشي عدى عدى هذا، مشي عدى. شو اللبسه الاصفر هذا؟ يا نعم، je pense que ça va changer parce que انا نتفرج l'équipe nationale في مصر مع la vache qui rit. يا رضا.